A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Zorqv yie yietc zungv dauh dauh hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Yie Bienh Fuqv Orn laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ih hnoi aengx duqv daaih buangh mienh muoz-doic yiem naaiv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih doix jienv naaiv norm ziangh hoc orqc, mbuo zanc-zanc duqv daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou, muangx Ging-Sou. Tov mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ganh ceix fuqv yietc zungv dauh dauh mienh muoz-doic dongh hnamv Tin-Hungh, hnamv Ging-Sou, dongh oix hoqc hiuv Ging-Sou nyei mienh orqc. Tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv yietc zungv dauh dauh nyei maengc oc. Yaac tov Tin-Hungh ceix fuqv dauh dauh mienh muoz nyei hmuangv doic, liangx-ndeic gaeng-zuangx orqc, mv gunv zuangx haaix nyungc zoux haaix nyungc yaac tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv bun. Mv gunv ih caamv ih douc ih hnoi zoux jienv hnangv naaiv orqc, zoux jienv haaix nyungc yaac tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv bun. Tov nyungc-nyungc longx nyei yiem guaax tin-dorngh njiec taux mienh muoz-doic nyei ziangh maengc orqc. Mv gunv mbuo qiemx zuqc nyei nyungc-nyungc, Tin-Hungh haih zoux mbuoqc horngh nyei sic, Tin-Hungh haih ceix fuqv bun mbuo dauh dauh nyei orqc. Mv gunv qiemx zuqc qaqv, qiemx zuqc cong-mengh wuonh zaang orqc, nyungc-nyungc yaac tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv bun, bun mbuo maaih nzoih nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen, weic mbuo maaih qaqv nyei, maaih njien-youh nyei oix zoux Tin-Hungh nyei gong weic fu-sux Ziouv Tin-Hungh la'haaix orqc. Hnangv naaic za'gengh tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv dauh dauh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi nyei Ging-Sou mbuo oix mangc yiem naaiv Yaagorpc Sou da'4 zaang da'5 taux 17 yiemc. Da'5 yiemc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Meih mbuo hnamv daaih naaiv deix Ging-Sou nyei waac maiv maaih eix leiz fai? Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh bun yiem mbuo nyei hnyouv wuov dauh Singx Lingh nzaeng jienv oix gunv mbuo. Mbuo longc qaqv nduov ganh gorngv mbuo ziangh duqv longx, ziangh duqv nzueic, maiv mueic jieqv mienh, maiv hanc haaix dauh fai? Yie haiz dauh m'sieqv dorn gorngv, Yie maaih kuv nqox ninh zungv maiv nzaeng buang. Yie hnamv daaih naaiv se gu'guaix nyei waac aqv. Weic zuqc yietc gau nqox m'daaih nzaeng buang ganh nyei auv. Se gorngv nqox hnamv auv, ninh oix zuqc nzaeng jienv auv. Tin-Hungh yaac gorngv, ninh nzaeng jienv ninh nyei naamh nyouz. Mv baac mbuo se hnangv haaix nor? Mbuo mueic jieqv weic zuqc yiem jiu-baang mienh maiv ginv fai taaih mbuo hnangv mbuo hnamv nyei. Laaix mbuo gorngv nyei waac zoux bun aengx maaih nzaeng jaax nyei sic. Naaic yaac hnangv haaix nor? Yaagorpc gorngv, Oix jaiv kuonx hnyouv nyei sic zuqc mingh lorz Ziouv Yesu, yaac mbuox ninh taux mbuo nyei kuonx hnyouv nyei jauv, mbuox maanc nyungc sic ninh duqv nyei. Naaiv za'gengh benx longx haic nyei dongh mbuo maaih lamh kaux maaih lamh bangc. Ziouv se benx mbuo nyei ndaauh kaux dorngx. Naaiv benx yietc nyungc yie gengh haiz maaih lamh hnamv haic. Yie benx yietc dauh ziex nzunc yie haiz nzauh, haiz kuonx hnyouv, haiz gamh nziex. Yie yaac mv haih mbuox haaix dauh, yie yaac mv maaih haaix dauh doic dongh gorngv haih bungx duqv hnyouv nzengc. Maaih deix mbuo mingh mbuox baamh mienh, baamh mienh yaac mv haih tengx mbuo, ninh mbuo corc aengx mangc piex mbuo fai? M'leiz corc aengx dorh mbuo nyei jauv mingh gorngv mingh zunh la'haaix yaac maaih nyei. Mv baac yie kungx maaih nduqc dauh Tin-Hungh hnangv dongh yie haiz bangc duqv zuqc, kaux duqv zuqc. Liuz ziex nyungc Tin-Hungh yaac haih tengx mbuo nyei. Naaiv se mv gunv mbuo haaix dauh maaih haaix nyungc kuonx hnyouv orqc, mbuo maaih haaix nyungc sic maaih haaix naaiv gamh nziex fai mbuo yaac gunv mingh mbuox Tin-Hungh duqv nyei. Mbuo aengx mangc da'6 yiemc. Mv baac ninh yaac jaa ceix en gauh camv. Weic naaiv Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh ngaengc jienv ceng-hlo nyei mienh, mv baac ninh ceix en bun nyiemc ganh zoux faix nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie zanc-zanc nzamc taux naaiv nyungc sic. Tin-Hungh maaih domh en, meih caux yie maiv hiuv ninh nyei en ndongc haaix camv. Ninh zoux maaih en-zingh nyei Tin-Hungh. Maaih mienh gorngv, En-zingh naaiv joux waac maaih eix leiz gorngv, maiv gunv mbuo maiv horpc zuqc duqv, mv baac Tin-Hungh yaac ceix en bun mbuo. Mv baac yie gorngv en-zingh se hnamv ziouc njiec buoz zoux nyei sic. Weic zuqc Tin-Hungh maiv zeiz hnamv oix tengx mbuo, ninh za'gengh zoux sic cuotv daaih bun mbuo buatc. Ninh paaiv ninh nyei Dorn daaih lorz mbuo weic ninh maaih naaiv nyungc en, se domh en mbuo ziouc duqv njoux. M'nziex meih oix gorngv, Yie hnyouv maaih zuiz, yie benx zuiz-mienh. Meih gunv mingh lorz yaac mbuox ninh meih nyei hnyouv zoux zuiz, ninh oix ceix en bun meih duqv hingh jiex. Giduc se ziangh jienv nyei Ziouv. Ih zanc ninh yiem Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung. Ninh yaac zanc-zanc tengx meih daux gaux. Ninh yaac daux gaux weic meih. Mienh muoz-doic aac, m'nziex maaih mienh maiv mengh baeqc Tin-Hungh nyei domh en zingh. Yie oix mbuox meih oc, da'faanh butv baengc mienh maiv nyanc ndie, yiem naaiv baamh gen maaih nyei ndie yaac tengx ninh maiv duqv. Fih hnangv nyei, Tin-Hungh maaih en, mbuo oix zuqc laengz zipv ninh nyei en haih maaih nyei. Dauh baav mienh yiem kuv nyei wuom-zingv hlen jaang nqaatv taux daic, ninh ganh oix zuqc hopv cingx haih njoux duqv ninh nyei maengc. Baamh mienh laih hlopv, meih maiv guaix wuom caux sa'mbou zeiz nyei fai? Maaih zoux bun meih nzengc nyei wuom caux sa'mbou camv haic. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh ngaengc jienv ceng-hlo nyei mienh, mv baac ninh ceix en bun nyiemc ganh zoux faix nyei mienh. Naaiv Tin-Hungh ceix en bun nyei mienh, Tin-Hungh nyei en nzie jienv zoux faix nyei mienh nyei hnyouv. Ninh ceix en bun nyiemc ganh zoux faix nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv za'gengh zien haic nyei orqc. Mbuo zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh, mbuo kungx hiuv duqv gorngv kungx oix ceng-hlo, mbuo mv oix nyiemc faix. Hnangv mbuo nyiemc ganh faix hnangv jangx mbuo suei fai mbuo kuei mienh haic. Se daaih maiv dauh oix nyiemc ganh zoux faix. Haaix dauh yaac kungx oix zoux daaih mbuo ganh hlo nyei, henv nyei, maaih qaqv nyei, maaih banh zeic nyei orqc. Mbuo oix bun mienh taaih mbuo, oix bun mienh mangc mbuo. Mbuo kungx oix bun mbuo ganh duqv longx, oix douh ganh duqv longx hnangv. Mv baac mbuo sienx liuz Ziouv Yesu, mbuo buatc Ging-Sou njaaux gorngv, oix zuqc nyiemc ganh zoux faix, maiv dungx ceng-hlo. Ging-Sou yiem wuov Lugaa Sou gorngv, haaix dauh ceng-hlo, haaix dauh zoux maux, Tin-Hungh oix caaiv njiec. Mv baac haaix dauh nyiemc ganh faix, nyiemc ganh zoux aiv, Tin-Hungh oix bouc faaux hlang. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo oix zuqc zuotc Ziouv Yesu. Ziouv Yesu benx Tin-Hungh yiem guaax tin-dorngh, maaih nzoih nzengc nyungc-nyungc, mv baac Ziouv Yesu guangc jienv Tin-Hungh nyei njang-laangc, njiec naaiv baamh gen cuotv seix benx dauh mienh jomc mienh, benx aiv nyei mienh, benx faix nyei mienh cuotv seix yiem wuov maaz-zoh. Liuz Ziouv Yesu yaac nyiemc ganh faix tengx ninh nyei sai-gorx mbuo nzaaux zaux. Hnangv naaic mbuo oix caux Ziouv Yesu juangc jauv mingh, oix caux Ziouv Yesu yangh jienv mingh. Mbuo oix gan jienv Ziouv Yesu mingh duqv se mbuo oix zuqc nyiemc ganh zoux faix. Se gorngv mbuo nyiemc ganh zoux faix, mbuo yaac buatc Tin-Hungh nyei en njiec taux mbuo nyei ziangh maengc. Weic zuqc Tin-Hungh ngaengc jienv ceng-hlo nyei mienh, mv baac ninh ceix en bun nyiemc ganh zoux faix nyei mienh. Hnangv naaic, se gorngv mbuo oix duqv Tin-Hungh nyei en, mbuo oix longc Tin-Hungh nyei en, mbuo oix zuqc nyiemc ganh zoux faix. Hnamv nyei mienh muoz aac, nyiemc ganh zoux faix se mv zeiz gorngv haaix nyungc yaac oix zuqc suei nzengc fai haaix nyungc yaac oix zuqc mau nzengc, se maiv zeiz oc. Se mbuo zuqc zatv mbuo ganh nyei hnyouv nyiemc ganh zoux faix. Mbuo ganh za'gengh nyiemc ganh zoux faix daaih liuz, muangx Tin-Hungh, bun Tin-Hungh dorh mbuo, bun Singx Lingh dorh mbuo. Dongh Ging-Sou njaaux mbuo oix zuqc hnangv nor zoux, mbuo gunv muangx, mbuo gunv ei jienv zoux, mbuo zuqc nyiemc ganh zoux faix, mbuo mv zoux maux yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo aengx mangc yiem naaiv Yaagorpc Sou da'feix zaang da'cietv yiemc. Hnangv naaic, oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh gunv, oix zuqc ngaengc jienv mienv nyei hungh, Saadaan, ninh ziouc biaux meih mbuo aqv. Mienh muoz aac, haaix zanc meih mingh lorz ndie-sai, meih oix zuqc muangx ndie-sai gorngv nyei waac. Maaih nzunc yie maiv longx, ndie-sai zorqv ndie bun yie. M'nziex ndie-sai zorqv ndie-doqc bun yie, mv baac yie oix zuqc bungx hnyouv ninh, yaac nyanc ninh nyei ndie. Wuov deix ndie tengx yie, weic zuqc yie muangx ndie-sai gorngv nyei waac. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh gunv. Ging-Sou aengx hnangv naaiv gorngv, oix zuqc ngaengc jienv mienv nyei hungh, Saadaan, ninh ziouc biaux meih mbuo aqv. M'nziex meih oix naaic, hnangv haaix nor ngaengc jienv mienv nyei hungh? Yaagorpc gorngv gengh oix zuqc njiec buoz zoux nyei sic. Ninh kov jaang mbuox liuz gorngv, mbuo aengx qiemx zuqc deix Tin-Hungh nyei en. Ninh ceix en bun nyiemc ganh zoux faix nyei mienh. Fai aengx gorngv nyungc, meih maiv haih longc meih ganh nyei qaqv ngaengc jienv mienv nyei hungh. Orqv nyei jauv weih jienv meih caux yie. Haaix ndau yaac maaih nduov mienh baamz zuiz nyei sic. Tin-Hungh bun ei jienv mbuo qiemx zuqc nyei ceix en bun mbuo. Ninh nyei en yietc liuz maiv zitc. Tin-Hungh gorngv, naaiv weic meih, meih oix zuqc zipv jienv. Mbuo aengx mangc da'betv yiemc. Oix zuqc mingh nitv jienv Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc daaih nitv jienv meih mbuo. Zuiz-mienh aah! Oix zuqc nzaaux nzengc buoz. I diuc hnyouv nyei mienh aah! Oix zuqc nzaaux meih mbuo nyei hnyouv cing-nzengc daaih. Dauh dauh hnamv nyei mienh muoz aac, Tin-Hungh daaih taux meih nyei hnyouv. Tin-Hungh daaih taux meih nyei hnyouv gaengh. Ninh maiv haih zoux gauh camv naaic. Ninh ngaengv gaengh meih oix zuqc bun ninh bieqc daaih. Naaic benx nduqc nyungc za'eix dongh ninh oix bieqc meih nyei hnyouv. Maaih mienh gorngv maaih nzunc Martin Luther zorqv batc wuom nyei gorngc fai huh zoi Saadaan. Dauh baav gorngv naaic hngongx nyei sic, mv baac da'faanh meih ngaengc jienv Saadaan, meih se maiv hngongx. Yaagorpc mbuox mbuo, ngaengc jienv Saadaan nyei za'eix se mingh nitv fatv Tin-Hungh, Saadaan ziouc biaux nqoi. Laaix maiv oix caux Tin-Hungh zoux doic, ninh maiv daaih fatv. Mv baac se gorngv meih leih Tin-Hungh go, ninh ziouc oix daaih nitv fatv meih. Naaiv se Saadaan oix haic dongh mienh maiv maaih Tin-Hungh fai dongh mienh leih Tin-Hungh go. Se gorngv ba'gi yungh caux ninh nyei guanh yaac aengx yiem nitv jienv goux ninh nyei mienh, hieh jienv wuov zungv maiv daaih ngaatc ninh. Mv baac haaix zanc mbuo leih Tin-Hungh go, ziouc maaih guaix nyauv nyei sic camv haic cuotv daaih. Yie buatc ziex dauh mienh nyei maengc dongh ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh, ninh mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh, mv baac maaih ziex nyungc la'nyauv nyei sic daaih taux ninh mbuo nyei maengc. Weic haaix diuc? Weic zuqc maaih deix mingh zoux leiz-baaix, maaih deix nzuih baaux nzung gorngv ceng Tin-Hungh, mv baac zien-zien ninh mbuo hnyouv zungv leih Tin-Hungh go nyei. Yie buatc ziex dauh maaih deix ninh mbuo nyei hnyouv za'gengh leih Tin-Hungh go haic. Ninh mbuo sin zaangc bieqc leiz-baaix dorngh mv baac hnyouv yiem haaix? Yiem ndeic fai yiem saeng-kuv fai yiem biauv fai oix yiem doic fai yiem wuov yiem naaiv la'haaix orqc? Naaiv se maiv maaih dauh buatc, mv baac Tin-Hungh hiuv nyei. Cingx daaih maaih ziex nyungc mv benx jauv haih daaih taux. Mv baac se gorngv mbuo za'gengh nitv fatv Tin-Hungh, mbuo longc ziangh hoc zoqc nyei orqc, mbuo daaih baaux nzung ceng Tin-Hungh, buoqc zaangc Tin-Hungh, mbuo daaih hoqc Ging-Sou. Dongh naaic deix ziangh hoc mbuo gunv longc hnyouv nyei mingh nitv fatv Tin-Hungh orqc, mingh taux Tin-Hungh nyei ceix en weic liuz, Saadaan yaac maiv oix daaih nitv fatv mbuo orqc, weic zuqc mbuo nitv fatv Tin-Hungh. Mbuo aengx mangc da'juov yiemc. Oix zuqc nzauh haic bungx-sing bungx-qiex nyei nyiemv. Meih mbuo kuh jatv oix zuqc goiv daaih nyiemv. Meih mbuo njien-youh orn-lorqc oix zuqc goiv daaih benx you-nzauh. Mienh muoz-doic aac, nzunc baav mbuo maiv a'hneiv mv baac nzauh yaac nyiemv. Mbuo yaac maiv horpc zuqc hnamv gorngv zuiz benx faix-fiuv sic. Yie buatc dongh funx zuiz benx faix-fiuv sic nyei Giduc mienh, se gorngv ganh dauh mienh maiv buatc, ninh ziouc oix zoux zuiz. Meih maiv dungx funx zuiz benx faix nyei sic oc. Oix zuqc nzauh taux meih ganh nyei zuiz. Ih zanc la'nyauv nyei se Giduc mienh maiv nzauh taux ninh mbuo nyei zuiz. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo maaih ziex dauh maaih mengh nyei zunh kuv fienx mienh. Ih jaax mbuo yaac koi zunh kuv fienx nyei wuic camv haic. Mv baac weic haaix diuc jiu-baang maiv duqv fingx jiez daaih? Yie hnamv daaih yiem naaiv Yaagorpc mbuox nyungc baav mbuo. Doctor McGee ninh hnangv naaiv gorngv, Yie jangx duqv yie naaic nyei naaiv joux waac yaac benx zinh ndaangc yietc dauh domh zunh kuv fienx nyei mienh. Doctor John Brown naaic jiex nyei waac, ninh caux yie gorngv, Doctor McGee aac, juqv norm leiz-baaix yie zunh doz bun Giduc mienh muangx. Nqa'haav cingx zunh heuc maiv gaengh sienx nyei mienh cuotv daaih sienx. Liuz camv norm jiu-baang ziouc duqv fingx jiez daaih. Wuov zanc yie yiem Pasadena mungv zoux goux jiu-baang mienh, corc buatc Doctor Brown yiem wuic zunh jiex doz nyei gong. Yie buatc wuov norm jiu-baang mienh corc jorm hnyouv taux Tin-Hungh. Weic haaix diuc? Hec duqv dau nyei weic zuqc Giduc mienh nyei zuiz zuqc mietc mi'aqv. Hnamv nyei mienh muoz aac, camv nzunc mbuo maiv kangv mietc nqoi zuiz, cingx daaih laaix mbuo ganh nyei zuiz zuqc nzauh kouv. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo dauh dauh, mbuo za'gengh oix zuqc mietc mbuo nyei zuiz, mbuo zuqc za'gengh mingh nitv fatv Tin-Hungh hnangv, mbuo se haih hingh. Mbuo aengx mangc da'ziepc yiemc. Oix zuqc yiem Ziouv nyei nza'hmien nyiemc ganh zoux faix, ninh ziouc taaih meih mbuo faaux. Ging-Sou gorngv ninh ziouc taaih meih mbuo faaux. Ih zanc naaiv se mbuo guaix nyauv nyei sic. Mbuo hnamv daaih ganh guai henv, maaih banh zeic yaac benx kuv mienh. Mv baac Tin-Hungh gorngv mbuo maiv maaih haaix nyungc longx, maiv maaih haaix nyungc zoux bun ninh oix mangc mbuo. Baamh mienh nyei kuv sic se hnangv naaiv, mbuo za'gengh qiemx zuqc mienh tengx, Tin-Hungh ziouc oix zuqc daaih lorz mbuo. Se gorngv mbuo laengz gueic njiec Tin-Hungh nyei nza'hmien nyiemc ganh zoux faix, ninh ziouc haih bouh mbuo zoux ninh nyei mienh yaac taaih mbuo faaux. Yie buatc mienh tengx ndortv wuom nyei mienh oix zuqc mborqv ninh mbuo meih mingh, weic zuqc ndortv wuom nyei mienh maiv haih yiem dingc. Se gorngv ninh maiv kangv zungv tengx maiv duqv. Yie hnamv daaih nzunc baav Tin-Hungh oix zuqc mborqv mbuo, bun mbuo laengz bun ninh tengx mbuo mbenc sung kuonx hnyouv nyei sic. Mbuo mangc yiem naaiv Yaagorpc Sou da'feix zaang 11 taux 12 yiemc. Gorx-youz aac, laanh maiv dungx daanh laanh. Haaix dauh daanh ninh nyei gorx-youz fai dingc gorx-youz maaih zuiz, wuov dauh yaac fih hnangv nyei daanh leiz-latc, yaac dingc leiz-latc se maiv horpc. Se gorngv meih dingc leiz-latc se maiv horpc, meih ziouc maiv zeiz ei leiz-latc nyei mienh. Meih zoux dingc leiz-latc nyei mienh. Kungx maaih nduqc dauh liepc jiez leiz-latc yaac zoux siemv zuiz jien, se dongh Tin-Hungh, dongh haih njoux mienh yaac haih mietc mienh wuov dauh. Wuov nyungc meih ganh ni? Meih zoux haaix dauh cingx daaih haih dingc meih gorx-youz nyei zuiz? Hnamv nyei mienh muoz aac, se gorngv meih dingc gorx-youz maaih zuiz, meih maiv muangx leiz-latc, mv baac meih zoux hnangv dingc leiz-latc nyei mienh, yaac mangc faix leiz-latc. Aengx gorngv duqv nyungc se meih hnamv daaih ganh benx haaix dauh? Da'faanh meih jiez gorn daanh mienh, naaic meih oix zoux Tin-Hungh nyei gong. Maaih i nyungc mienh dongh oix hnangv Tin-Hungh nor zoux. Da'yietv se zuiz-mienh. Ninh gorngv, Yie zoux nyei kuv sic puix duqv zipv njoux en. Tin-Hungh aah! Yie maiv qiemx zuqc meih nyei njoux en. Tov meih tuix mingh. Yie oix zueiz jienv meih nyei ga'hlen. Yie oix njoux yie ganh. Mv baac mienh muoz aac, yiem Ging-Sou Tin-Hungh gorngv, kungx ninh zoux Njoux Ziouv. Aengx maaih dauh zueiz jienv dingc dauh dauh mienh maaih zuiz. Ninh maiv siemv ninh ganh mv baac siemv mienh. Yaagorpc gorngv, Tin-Hungh ganh zoux siemv zuiz mienh. Ziouv Yesu gorngv, Zaangc Diex ganh maiv siemv haaix dauh nyei zuiz. Ninh zorqv lingc jiu bun ninh nyei Dorn siemv yietc zungv zuiz. Yiem Yo^han da'hmz zaang 22 yiemc. Camv laanh Giduc Mienh mbuox Ziouv Yesu gorngv, Tov meih tuix mingh, yie oix tengx meih. Yie mbuo maaih domh siemv zuiz jien. Yie ganh yaac zoux yietc dauh domh siemv zuiz jien. Ih zanc mbuo maaih naaiv nyungc Giduc Mienh. Yaagorpc gorngv, mbuo oix zuqc siemv mbuo ganh yaac suonc hnyouv suonc eix nyei bieqc daaih lorz Ziouv. 13 yiemc Ging-Sou aengx gorngv, Gorngv naaiv deix waac nyei mienh muangx yie maah! Meih mbuo gorngv, Ih hnoi fai njang hnoi yie mbuo oix mingh naaiv norm zingh fai wuov norm zingh, yiem wuov zoux yietc hnyangx nyei saeng-eix duqv leiz. Giduc Mienh aengx zoux nyungc ninh mbuo aah loc dingc ziangx hoz nqaang nyei domh za'eix. Yie oix zuqc longc ziangh hoc lauh nyei hoqc taux maiv jaa-ndaangc dingc ziangx hoz nqaang nyei za'eix. Yietc gau yie oix zuqc jaa-ndaangc laengz mingh zunh doz lauh nyei, mv baac yie maiv longx nyei ziangh hoc nzunc baav oix zuqc tuix caux mienh dingc ziangx nyei jauv. Yie maiv oix tuix mv baac Tin-Hungh bun yie hnamv taux naaiv douc Ging-Sou. Meih mbuo gorngv, Ih hnoi fai njang hnoi yie mbuo oix mingh naaiv norm zingh fai wuov norm zingh, yiem wuov njaaux caangh laangh gorngv taux Ging-Sou nyei jauv. Naaic se longx haic nyei ziangh hoc. Yie mbuo yaac sienx dingc benx Tin-Hungh nyei za'eix. Maiv gunv naaiv maiv zeiz Yaagorpc ganh gorngv, mv baac Tin-Hungh caux yie gorngv. 14 yiemc, Mv baac meih mbuo liemh maiv hiuv duqv njang hnoi meih mbuo nyei maengc oix hnangv haaix nor. Meih mbuo se hnangv diqv dien mouc nor, cuotv dangh hnangv aengx mitc mi'aqv. Yaagorpc gorngv mbuo liemh maiv hiuv duqv njang hnoi oix hnangv haaix nor. Meih mbuo nyei maengc oix hnangv haaix nor? Yaagorpc gorngv, Se hnangv diqv dien mouc. Meih mbuo se hnangv diqv dien mouc nor, cuotv dangh hnangv aengx mitc mi'aqv. Mbuo nyei maengc za'gengh hnangv diqv dien mouc nor, cuotv dangh hnangv aengx mitc mi'aqv. Hnamv nyei mienh muoz aac, Tin-Hungh zeix daaih nyei lungh ndiev, leih Tin-Hungh go nyei mienh fai maiv maaih Tin-Hungh nyei mienh se dorngc jiex nyei sic. Cuotv liuz baamh mienh, maanc nyungc longx yaac maaih lauh nyei mouz deic. Mba'hnoi tengx ziux lungh ndiev, mienh dorh deix baav nyutc daaih longc. Hlaax yaac maaih mouz deic. Lungh muonz mangc buatc hlaax, zoux bun camv dauh dorng jaa. Maaih dauh fiev nzung nyei mienh, ninh gorngv, Baamh mienh ganh waaic nzengc, maiv maaih Tin-Hungh nyei mienh, maiv maaih mouz deic yaac zoux dorngc haic. Yietc norm gorn-baengx se mbuo nyei maengc maiv ndaauv. Mbuo ziangh duqv 70, 80 hnyangx hnangv. Se gorngv meih ziangh duqv gauh lauh nor, meih nyei maengc yaac zanc-zanc nzauh kouv. Baamh mienh nyei maengc gengh maiv ndaauv. Mbuo camv dauh Maiv hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor yiem naaiv seix zaangc cingx daaih haih yiem duqv longx nyei. Mbuo aengx mangc 15 yiemc Ging-Sou gorngv, Meih mbuo horpc zuqc gorngv, Se gorngv Ziouv nyei za'eix, yie mbuo haih ziangh jienv zoux naaiv nyungc zoux wuov nyungc. Mienh muoz-doic aac, mbuo nyei maengc yiem Tin-Hungh nyei buoz. Mbuo tauv qiex nyei ziangh hoc yaac yiem Tin-Hungh nyei buoz. Hnangv naaic mbuo oix zuqc gorngv, Se gorngv Ziouv nyei za'eix, mbuo haih ziangh jienv zoux naaiv nyungc zoux wuov nyungc. Mbuo gengh mv mengh baeqc, mbuo gengh mv bieqc hnyouv taux njang hnoi nyei jauv. Yie buatc maaih ziex dauh mienh ninh mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc hnamv camv gorx, ninh mbuo daav za'eix, ninh mbuo gorngv ninh mbuo nyei mouz deic, oix zoux wuov nyungc, oix zoux naaiv nyungc la'haaix. Mv baac maaih deix yietc dangh hnangv haiz gorngv daic mi'aqv, yietc dangh hnangv haiz gorngv maiv yiem mi'aqv. Naaiv se mbuo mv maaih haaix dauh buatc njang hnoi nyei sic. Hnangv naaic mbuo mv haih gorngv waac-maux, mbuo mv haih bungx waac-maux. Mbuo za'gengh oix zuqc hnoi-hnoi kaux Tin-Hungh. Yie ziouc daaih hnoi-hnoi lungh ndorm jiez sin daaih. Yie daux gaux laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh corc bun yie maaih maengc ziangh, maaih qiex tauv. Liuz zeiz nyei, mbuo oix zuqc daav za'eix njang hnoi nyei gong, njang hnoi nyei sic zeiz nyei. Mv baac mbuo hnoi-hnoi mbuo zuqc hnamv gorngv mbuo nyei maengc se yiem Tin-Hungh nyei buoz-ndiev. Mbuo aengx mangc 16 yiemc. Mv baac meih mbuo ceng-hlo bungx waac-maux, bungx naaiv nyungc domh waac yietc zungv se orqv haic. Baamh mienh maiv haih ceng-hlo weic zuqc mbuo maiv hiuv duqv njang hnoi nyei sic. Mbuo baamh mienh naaiv gengh benx faix haic nyei mienh. Da'faanh ninh mbuo ceng-hlo se zoux dorngc zuiz aqv. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo dauh dauh. Mbuo mv dungx ceng-hlo, mbuo yaac mv haih bungx waac-maux. Mbuo yaac mv haih gorngv yie oix zoux cuotv ziex nyungc fai zoux cuotv naaiv nyungc, zoux cuotv wuov nyungc. Mv baac mbuo oix zuqc gorngv, yiem Tin-Hungh dorh mbuo, se gorngv Tin-Hungh dorh mbuo, se gorngv Tin-Hungh corc bun mbuo maaih maengc ziangh, maaih qiex tauv, se gorngv Tin-Hungh tengx mbuo, mbuo oix zoux cuotv daaih se weic taaih Ziouv ceng Ziouv, oix bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc yiem mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo aengx mangc 17 yiemc. Hnangv naaic, haaix dauh hiuv duqv ninh horpc zuqc zoux haaix nyungc kuv sic, ninh yaac maiv zoux, wuov dauh ziouc maaih zuiz aqv. Ih zanc mienh camv zoux zuiz yaac maiv gorqv-jaang. Se gorngv meih hiuv oix zuqc zoux nyungc baav kuv sic, buatc oix zuqc zoux nyungc baav fai tengx deix mienh, meih yaac maiv zoux, meih ziouc maaih zuiz aqv. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo nyei maengc maiv ndaauv. Mbuo maiv horpc zuqc longc ziangh hoc nzaeng jaax fai hanc mienh, qiex jiez mienh, weic zuqc naaic se hoic mienh nyei sic. Mbuo oix zuqc dorh daaih lorz Giduc, oix zuqc longc mbuo nyei ziangh hoc weic taaih Ziouv, ceng Ziouv, weic zoux Ziouv nyei gong, weic tengx jienv zunh kuv fienx. Mbuo horpc zuqc zorqv mbuo nyei maengc fungx bun Tin-Hungh. Zien jiez gorn horpc nyei, Ziouv Yesu gorngv, Mv baac yie daaih weic bun baamh mienh duqv ziangh maengc, zungv oix bun ninh mbuo duqv dunh yunh nyei maengc. Yiem Yo^han Sou da'10 zaang da'10 yiemc, ninh oix bun meih duqv dunh yunh nzoih nyei maengc. Ih zanc meih se hnangv naaic nyei fai? Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo sienx liuz Ziouv Yesu, da'yietv se mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, maaih norm hnoi mbuo duqv mingh caux Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh. Liuz maiv daan mbuo naaic hnangv, Ziouv Yesu yaac oix bun mbuo duqv dunh yunh nzoih nyei maengc, se oix bun mbuo yiem mv norm baamh gen yaac maaih baengh orn, maaih njien-youh. Tin-Hungh a'hneiv dongh ninh nyei fu'jueiv zanc-zanc maaih orn-lorqc, maaih baengh orn, maaih njien-youh. Mbuo zoux domh mienh, zoux die maa nyei mienh, se gorngv mbuo buatc mbuo nyei fu'jueiv haaix zanc yaac nzauh jienv, mbuo zoux die maa nyei mienh haiz hnangv haaix nor, mbuo yaac haiz kouv nyei. Mv baac se gorngv mbuo fu'jueiv maaih orn-lorqc, maaih njien-youh, jatv muonh njien-youh la'haaix, mbuo zoux die maa nyei mienh mbuo yaac haiz a'hneiv haic nyei. Mbuo nyei tin-dorngh Diex aengx gauh yietc fatv orqc. Naaiv se benx mbuo nyei zien tin-dorngh Diex, benx zien Die yiem wuov tin-dorngh. Maaih norm hnoi mbuo oix zuqc guangc nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen, liuz mingh caux Tin-Hungh yiem. Hnangv naaic tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh tengx mbuo dauh dauh, dongh mbuo corc maaih maengc ziangh, maaih qiex tauv nyei ziangh hoc, mbuo gunv fungx mbuo nyei maengc weic zoux Tin-Hungh gong, yaac muangx Ging-Sou nyei waac. Mbuo yaac oix zuqc zoux kuv sic, ziex nyungc longx nyei jauv mbuo yaac oix zuqc zoux orqc. Mbuo mv maaih ziangh hoc mingh zoux waaic nyei jauv aqv orqc. Gengh haiz mv maaih ziangh hoc mingh zoux waaic nyei jauv. Mbuo yaac mv maaih ziangh hoc guangc gorngv mingh nzaeng jaax fai mingh zoux maiv benx nyei jauv la'haaix orqc. Maaih deix zorqv gengh maaih ziangh hoc camv nyei, gapv zunv doic naaic, gorngv mienh la'haaix fai nzaeng jaax fai qiex jiez mienh fai naaic, mbuo mv maaih ziangh hoc orqc. Mbuo oix zuqc lorz ziangh hoc daaih hoqc Ging-Sou, muangx Ging-Sou orqc, baaux nzung ceng Tin-Hungh la'haaix, liuz daux gaux la'haaix orqc. Hnangv naaic, Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh tengx mbuo dauh dauh yiem naaiv norm baamh gen mbuo nyei ziangh hoc gengh nangv haic liuz, bun mbuo longc nyei ziangh hoc za'gengh gorngv norm-norm buonv-buonv ziangh hoc zungv longx haic nyei orqc. Mbuo zoux dongh ndau wuov jaaix jiex nyei gong fai longx jiex nyei gong orqc. Hnangv naaic, tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv yietc zungv dauh dauh nyei ziangh maengc. Ganh norm hnoi mbuo aengx daaih buangh doic yiem naaiv Porv Mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Ih hnoi tov Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv dauh dauh oc. Lomh nzoih koiv hnyouv ziqc ziouc nyei leiz, se Ziouv dauh baamh mienh hnangv haaix haih mbuox auv nqox. Tov mbuo zuqc dorh Ging-Sou hnangv haaix jauv mbuo, mbuo gengh zuqc ei jienv zoux, cingx haih maaih njien-youh. Maaih cai maaih doic lomh nzoih yietc zungv, oix zuqc gengh muangx longx, laanh horpc zuqc mbuox laanh gunv. Zoux auv nyei mienh oix zuqc mbuo ganh nyei nqox, hnangv mbuox Ziouv Tin-Hungh nor, nqox se auv nyei m'nqorngv. Zoux nqox se za'gengh fih hnangv, hnamv mbuo nyei auv gengh hnangv hnamv ganh nor. Oix zuqc hnamv auv hnangv Giduc hnamv mbuo jiu-baang, weic jiu-baang siev maengc. Naaiv gengh maaih zien hnamv. Gorx-muoc yietc zungv maiv dungx la'kuqv, weic zuqc gengh zien leiz. Naaiv se weic zoux cing-nzengc. Maaih maaih waaic fangx hnamv mangc gengh maiv njang-laangc, weic taaih mbuo nyei auv nqox cingx hoc laanh zuqc mbuoqc laangc. Zoux nqox se za'gengh fih hnangv, hnamv mbuo nyei auv gengh hnangv hnamv ganh nor. Oix zuqc hnamv auv hnangv Giduc hnamv mbuo jiu-baang, weic jiu-baang siev maengc. Naaiv gengh maaih zien hnamv. Gorx-muoc yietc zungv maiv dungx la'kuqv, weic zuqc gengh zien leiz. Naaiv se weic zoux cing-nzengc. Maaih maaih waaic fangx hnamv mangc gengh maiv njang-laangc, weic taaih mbuo nyei auv nqox cingx hoc laanh zuqc mbuoqc laangc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈เมือง 有箱号 27，编码 50000。